2017 ҫултанпа Чӑваш Енри сакӑр пӗлӳ ҫуртӗнче «Шкулти медицина» проект ӗҫлет. Унӑн тӗп тӗллевӗ – ачасен чир-чӗрне вӑхӑтра тупса сиплеме пулӑшасси тата сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслаштарасси. Шупашкарти 59-мӗш шкулти медицина блокӗнче 16 ҫул ытла тӗп юсав ӗҫӗсем иртмен. 2017 ҫулхи авӑн уйӑхӗнчен вӑл тепӗр шая тухнӑ. «Шкулти медицина» проектпа килӗшӳллӗн шӑл юсамалли пӳлӗме тӗпрен ҫӗнетнӗ. Хальлӗхе кунта шӑл сывлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра бор машина сасси те илтӗнме пуҫлӗ. Анна Александровӑн ывӑлӗ пӗрремӗш класра вӗренет. Тухтӑр ачан ҫан-ҫурӑмне тӗреклентерме сӗннипе тӗпренчӗкне шкулти медицина центрне янӑ. Эрнере икӗ хут вӑл сипленмелли хӑнӑхтарусене тума ҫӳрет. Хамӑн ачана сӑнанӑ тӑрӑх, 3 уйӑх иртнӗ хушши ҫак проектра хутшӑннӑ хыҫҫӑн вӑл хӑйне урӑхла тытма пуҫларӗ. Физкультура енӗпе вӑл ытларах тӑрӑшма пуҫларӗ. Шкулта пулнӑ вӑхӑтрах вӑл хӑйӗн сывлӑхне ҫирӗплетет. Манӑн ӑна больницӑсене, ытти сывлӑха ҫирӗплетмелли учрежденисене илсе ҫӳрес ҫук. Юнашарах физиотерапи пӳлӗмӗ. Кунта ултӑ енлӗ сиплев. Ультрафиолет пайӑркисемпе, магнитпа тата электричество токӗпе усӑ курса тӗрлӗ чир-чӗртен сывалма пулать. Полина Храмова хӗллехи каникултан ӳслӗкпе таврӑннӑ. Неделю назад у меня болела. Эрне каялла манӑн пыр ыратнӑ. Кунта сипленме килни мана пулӑшать. Хама лайӑхрах туятӑп. Унсӑр пуҫне шкулта массажистсем пур. Вӑй-хал ытларах пултӑр тесе ачасене витаминсемпе пуян курӑкран хатӗрленӗ чейсемпе сӑйлаҫҫӗ. Все реабилитационные мероприятия. Сипленме пулӑшакан центр ӗҫӗ ачасен сывлӑхне упраса хӑварма пулӑшать. 11-мӗш класс тӗлне ачасен сывлӑхӗ ҫирӗпрех пуласса шанатпӑр. Паянхи кун тӗлне «Шкулти медицина» проект ҫавӑн пекех Шупашкарти 1-мӗш, 17-мӗш, 28-мӗш тата 61-мӗш шкулсенче, 1-мӗш гимназире пурнӑҫланать. Унсӑр пуҫне Ҫӗнӗ Шупашкарти 12-мӗш тата Кӳкеҫри лицейре. Ҫак вӗренӳ учрежденисенче ӗҫ ӑнӑҫлӑ иртсен проект республикипех вӑй илӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев.